Via la vallée, via la montagne, nella campagna non c'è sta nessuno. Adì, adì, amore, casche secoie, la live casca l'albere le foglie. Adì, adì, amore, casche secoie, la live casca l'albere le foglie. Adì, adì, amore, casche secoie, la live casca l'albere le foglie. Pire, tu mens. Oh non, je ne mens pas. Alors jure que c'est vrai. Pourquoi jurer? Ah, tu vois, tu n'oses pas. Tout est faux. Tout est fou. Non, c'est vrai. Tout est vrai. Oh, tu n'as pas honte devant ta mère? D'abord, tu cours des mois entiers dans les rochers, au plus fort des travaux, chassant le renne dans les neiges. Hein? Et à la fin, tu rentres à la maison, la fusille en lambeaux, sans fusil, sans gibier. Et à la fin, mais tu voudrais que je croie tes mauvais rêves de chasseur? Ouais. Alors? Où l'as-tu rencontré, ce bouc? À l'ouest de Gendin. Oui, vraiment. Ouais. J'étais face au vent. Le vent perçant. Lui, caché derrière des buissons, il grattait la croûte des neiges jusqu'au lichen. Oui, vraiment, oui. Je retenais mon souffle. Immobile, j'écoutais. J'entendais son sabot crisser. Je voyais les bois de ses cornes. Et prudemment, parmi les pierres sur le ventre, je me suis glissé. Je guettais à travers les cailloux un bouc si gras, si luisant. Jamais tu n'en viens pareil. Ah ben ça c'est sûr, oui. Bon, Bon, je tire. Le bouc roula dans la pente. Au moment qu'il tomba, un cheval sur son dos. Oh là là, je lui saisis l'oreille gauche. Mais j'allais enfoncer mon couteau près du crâne dans l'encolure. Mais il hurla, la sale bête. Ah, d'un coup de sabot comme ça, me fit voler. Et mon étui et mon couteau. Il me prit sous la hanche, me serra mon mollet. Ah, il me tient comme un étau. Et puis là-dessus, il prit son envol droit vers la crête de Gendin. tout Jésus. As-tu vu? As-tu déjà vu la crête de Gendin? Elle est longue, d'un demi-mille, mince, aiguisée comme une faux. Au pied des glaces, des éboulis, en aval des pierres grises. On peut voir des deux côtés la pique des lacs qui sommeillent, sombres, lourds, à plus de 3000 en contrebas, longeant la crête. Lui et moi, nous volions à travers le vent. Qui vit jamais pareil cheval? Face à nous, quand nous passions, le soleil volait d'étincelles. Dans le grand tourbillon de la tourmente, moitié entre nous et les lacs, le dos noir des aigles volait en arrière, emporté par le vent. Tout en bas se brisaient des glaces à la dérive et pas un bruit qui en parvienne. Seuls les démons de la tourmente rentraient dans la ronde, ils chantaient, ils tournaient. Quelle danse pour la vue et pour l'ouïe. Dieu me protège. Alors, à l'escarpé d'un lieu soudain, s'envola la perdrix des neiges, battant son vol effarouché, débouchant sous les pieds du bouc du trou où elle était cachée. Le bouc fit un bond en arrière,
nous projetant d'un saut du ciel dans le gouffre. Derrière nous, les murs noirs du mont. Au-dessous, le gouffre sans fond. Nous croisâmes d'abord la zone des brouillards, puis nous croisâmes la zone des mouettes qui nous fait dans tout l'espace de tous les côtés s'enfuir en criant. Pour nous, chute sans frein, à fond du train, mais tout au fond, brillait une petite tache blanche, comme le ventre d'un renne. Mais c'était notre propre image, qui remontant la paix du lac vers le miroir de l'eau filait à la même vitesse sauvage que notre chute s'y plongeait. Pire, Dieu m'aide. Vite, la fin. Oui, la fin. Le bouc de l'air et le bouc de l'onde se cognèrent à la même seconde dans un éclaboussement d'écume. Nous nous débattions dans l'eau pour atteindre le rivage nord. Le bouc nageait, je m'accrochais. Et me voilà. Et le bouc, dis, Oui. dis. Ah, le bouc. Il court encore. Si tu le trouves, il est à toi. Et tu ne t'es pas cassé le cou? Pas cassé les 2 jambes? Et pas non plus les côtes? Oh Seigneur! Louange et grâce te soient rendues, qui sauva mon garçon. Eh ben, le pantalon bien sûr a son accroc. Mais à peine faut-il qu'on en cause quand on se dit que c'est le pire qu'un pareil sot pouvait produire. Oui. Oh le démon! Oh l'effronté! Dieu de Dieu, comme tu sais mentir! Viens là! Ce morceau que tu me refiles, ça y est! Je me souviens l'avoir appris jeune fille! C'est à Guitou que c'est arrivé, tiens! Pas à toi! Oui, bah lui comme à moi, ça peut arriver 2 fois. Mais hélas! Grand et fort comme tu es, tu devrais être le bâton de vieillesse de ta pauvre vieille mère. Tu devrais prendre soin de la ferme et du reste de tes biens. Tu vois, parlons-en des services que tu m'as rendus, tiens, feignant. Chez nous, tu restes allongé dans le camion toute la journée. Quand tu es dans le village, tu ne sais qu'épouvanter les filles dans les balles. Tu fais de moi la risée dans tous les coins. Et tu te bagarres avec les pires voyous de l'endroit. Laisse-moi donc. Oh, ne me dis pas que tu étais l'autre jour dans la grande bataille à Lund. La grande bagarre des chiens enragés. N'est-ce pas toi qui lui a cassé le bras à Aslak, le forgeron? Ou du moins qui lui a foulé un doigt? Qui t'a raconté cette histoire? Ouais. La femme du fermier a entendu les hurlements. Ah ouais. Mais c'est moi qui gueulais. Toi? Ah oui, mère, c'est moi qui recevais les coups. Comment ça? Il tape comme un sourd. Mais qui? L'autre, là, Aslak. Quoi? Mais laisse-moi cracher par terre! Ce goinfre débraillé, cette ivrogne, ce vaurien, mais c'est lui qui t'a battu? Oh! Ah non, mais là, j'en ai connu des hontes et des infamies, mais ça, là, ce qui m'arrive à moi, là, ça c'est le comble des horreurs. Frappe comme un sourd que tu dis, hein? Est-ce une raison pour se laisser faire? Mais que je cogne ou qu'on me cogne, il faut toujours que tu te plaignes. Assure-toi, mère. Quoi? C'était encore un mensonge? Pour cette fois, oui. Essuie gentiment tes yeux. Regarde, tu vois, avec cette tenaille-là, je tenais le forgeron tout courbé, comme ça. Et mon poing droit, c'était mon marteau. Brute! Si tu ne me fais pas mourir avec tes histoires! Oh non! Tu es fait pour un autre sort, 100 000 fois meilleur. Gentille, vilaine petite mère. Crois-moi sur parole. Tout le canton te célébrera. Attends seulement que je fasse quelque chose de grand. Toi? Eh ben oui, sait-on jamais ce qui peut arriver? Si tu étais juste assez malin pour accommoder une fois ta culotte. Un jour je serai roi. Je serai empereur. Dieu me protège, son reste de bon sens qui s'en va. Mais oui, je le serai, donne-moi le temps. Oh mais oui, on dit bien nul ne devient prince en un jour. Bah tu verras, mère. Oh mais tu vas te taire. Mais tu es fou, hein, complètement fou. Et pourtant il est vrai, on aurait pu faire quelque chose de toi si tu ne te montais pas la tête avec des histoires là, à dormir debout.
la jeune fille d'Eichstatt. Elle avait des bontés pour toi. C'était dans la poche si tu avais voulu. Tu crois? Mais oui, le vieux n'a pas la force à résister à son enfant. Il était tué à sa façon, mais où qu'il aille, il suit Solveig. Pire, une fille si riche, une héritière, mais tu te rends compte? Toi aussi, t'aurais pu être un beau jeune marié, là. Au lieu d'être là et de traîner sale, là, et en loque. Ah. Bon, alors j'y vais. Où donc? À Eichstatt. Bien. Mais je marche derrière toi. Père, Père, mais qu'est-ce que... Père, ouvre-moi. alors écoute-moi. Non, je n'écoute rien. Petite mère, je te demande. Ouvre-moi, s'il te plaît. Bon, il te faudra bien du courage pour ça. Et ne gigote pas comme ça. Ça suffit, s'il te plaît. Bénis-moi plutôt, je pars en voyage, tu veux bien dire? Viens là. Je te donne la fessée, va tout grand que tu sois. Bon, alors adieu. Prends patience, je serai pas long. Père, reviens. Oh. Wouh. Bonsoir Bédarieux. Si on est réunis ce soir, c'est pour le mariage de Mads. Le Benet là, juste là. Et de Solveig. Et vous voulez la vérité? Solveig, elle en a rien à foutre de Mads. Elle, celui qu'elle veut, Ta gueule. c'est Peer Gynt. Seulement voilà, Peer Gynt, il est trop occupé à chasser des boucs imaginaires dans des montagnes qui n'existent même pas. Si je l'avais devant moi, je le ferais goûter à ce point. Je l'ai presque eu la dernière fois. Enfin, je vous emmerde avec tout ça alors que les mariages c'est fait pour faire la fête, non? Alors quand la musique va dropper, excusez-moi la musique, je veux que tout le monde mette dans ses mains au rythme, ok? Parce que ce soir on est là pour faire la fête! Oh, attention, ça va partir là! Vas-y! Hop là! Allez! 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 Passe la semaine, mon ami! Allez-y! Hop là! Allez! Hop! Presque! Allez, je vais pas garder ma fille quand même! Si! Regarde! Allez, dernière chance! Chérie! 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 Chérie!
On est là ou on n'est pas là? On est là. Allez, allez, voilà. Allez. Allez, voilà, allez. Oh non! Chérie! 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 Chérie, t'es où? Allez les gars, il y en a encore, hein? Allez. Ça va bien? Allez, Marc, allez. Birgit? Ouais. Attends. Reste loin de moi. Mais non. Par là. Solveig. Birgit! Il est sous comme un cochon! Ici, justice sera faite. Moi ou Birgit touchera le sol. Viens. La parole est au point! Eh les gars! Regardez qui est là! C'est Birgit! On s'amuse! On est content d'être là, hein? C'est bien là! Oui! Ah, c'est convivial chez vous, hein? Ouais, c'est ça, c'est convivial. Tu vas voir ce que c'est pour chez nous. Voilà. Nickel, hein? Ouais, ok. C'était pas obligé. Wow. Eh les gars, vous allez où? Ah, pire! T'es suivi par terre? Je sais pas, je visite. Ça va? Dis-moi, comme ça. Ah, j'ai un petit service à te demander. Est-ce que tu peux m'aider à convaincre Solveig que ça vaut le coup de m'aimer, quoi. Je suis un mec bien, tu vois. Ouais, t'es un chic type. Je vais faire ça pour toi, je vais aller convaincre Solveig que ça vaut le coup de m'aimer. Mais non, moi, Solveig! Ouais? Qu'est-ce que tu fous là? Je suis là. J'attends Birgit avec Solveig, ils vont revenir. Oui, mais il est pas là, hein? Birgit, il est parti avec Solveig, mon grand. Oui, ils vont revenir après. Non, j'ai direction vu de la s'embrasser montagne, dans un fourré, mon grand. Il partait sur la montagne là. Elle reviendra pas. Hein? Allez, viens, on rentre. On va se faire un pont les grenadines. Et on va oublier cette affaire, hein, mon gros? Très bien. Allez.
Est-ce bien vrai? Aussi vrai que je m'appelle Pire. Et aussi vrai que tu es une fille charmante. Alors, veux-tu me prendre? Tu découvriras mes manières délicates. Tu n'auras plus à filer. Tu n'auras plus à tisser. Tu pourras manger jusqu'à éclater. Je ne te tirerai pas les cheveux. Ni me battre non plus? Allons donc. Y penses-tu? Nous autres, fils de roi, ne battons pas les femmes. Es-tu fils de roi? Ouais. Je suis la fille du roi des trolls. Oh. Ça tombe bien. Dans les monts des Rondanes, mon père a son château. Et ma mère en a un bien plus grand, tu verras. Connais-tu bien mon père? Il a nom le roi Brosse. Connais-tu bien ma mère? Elle a nom la reine Aiseux. Mon père est en colère et les rochers se fendent. Et il s'écroule si c'est ma mère qui vitupère. D'un coup de pied, mon père saute au plus haut plafond. D'une enjambée, ma mère saute les torrents profonds. Tu n'as donc pas d'habits en dehors de ces loques? C'est que tu n'as pas vu mes habits du dimanche. Moi, je vais chaque jour dans l'or et dans la soie. Et pourtant, on dirait de l'étoupe et des tiges. C'est ce qui te trompe. Ah oui. C'est qu'il va falloir te mettre en tête les us et les coutumes du peuple des Rondanes. Tout est double chez nous. Et si tu viens un jour à la cour de mon père, tu pourrais bien t'imaginer sur un tas de cailloux vraiment moches. Ma foi, n'est-ce pas tout pareil chez nous? Notre or te semblera de poussière et de rouille et tu prendras peut-être nos brillantes fenêtres pour un tas de chiffons et de vieux pantalons. Noir paraît blanc, laid semble beau. Grand paraît petit, ça a l'air propre. Oh, oui, mon père, je le vois, nous allons vraiment bien ensemble. La chaussure à son pied et le peigne à ses cheveux. Mon cheval! Mon cheval! Viens, cheval de mes noces! Dia, nous franchirons le portail des Rondanes. Allez, dépêche-toi! Dépêche-toi, mon beau coursier! Ah, dire que tantôt j'étais si triste et si lasse! Bref, on ne sait jamais ce qui peut arriver, hein! À sa monture, on reconnaît le noble. Un fils de chrétien a séduit la plus belle fille du roi des trolls. Je peux lui couper le doigt et je peux lui arracher les cheveux. Je peux lui mordre la cuisse. On pourrait peut-être le retirer à la broche ou à la poêle. Stop! Gardons notre sang le plus froid. N'allons pas faire les malins. Nous déclinons ces derniers temps. Nous ne savons plus si ça tient le coup ou si ça fout le camp. Alors l'aide du prochain, ça ne se refuse pas. Et puis il n'y a quasiment rien à redire à ce garçon. Il est solidement bâti, autant que je vois. Bon, évidemment, il n'a qu'une seule tête. Mais ma fille n'en a pas tellement plus. Les 3 à 3 têtes sont complètement démodées. Quant aux 2 têtes, c'est à peine si on en voit. Et puis les têtes sont très comme ci, comme ça. Alors, c'est ma fille que tu réclames? Oui, ta fille. Et ton royaume en dot. Très bien. Rechangeons tout de suite la moitié de mon vivant. Tu auras l'autre moitié en cas de décès. Voilà qui me batte. Mais minute, mon garçon. Tu as aussi quelques engagements à remplir. Bien sûr. Si tu romps l'un d'eux, tout le pacte est rompu. Rompu! Et tu ne sors pas vivant d'ici. Voici ce que tu dois d'abord promettre. De ne plus mettre ton nez jamais. Jamais! Dans tout ce qui brille, hors nos frontières et nos sommets. Fuis le grand jour, aie peur d'agir, crains d'y voir clair. Que j'ai le nom de roi et ce sera facile. Ensuite, Oui, mais je vais d'abord mettre ton intelligence à l'épreuve. bien sûr.
Voyons, si tu as la dent de sagesse qui cassera la noix de la royale énigme. Qu'est-ce qui est petit et marron? Un marron. Ah putain, il est fort ce con. Une autre. Quelle différence y a-t-il entre le troll et l'homme? Ah, ma foi, il n'y a aucune différence. Que je sache, le grand troll vous dévore, le petit veut mordre, c'est tout comme chez nous. Mais chez nous, on n'ose pas. Évidemment. Nous sommes semblables en cela. Et en bien d'autres choses. Cependant, l'aube est l'aube, et le soir est le soir. Si bien qu'une différence demeure quand même. Et tu vas apprendre en quoi elle consiste. Au dehors, sous la voûte brillante, chez les hommes, on dit homme, sois toi-même. Mais ici, chez nous, chez le peuple troll, on dit troll, Suffis-toi toi-même. Saisi-tu la profondeur de ce mot? Oui, ça a l'air plutôt fumeux. suffis-toi. Oui. Mon fils, ces mots forts, ces mots tranchants doivent figurer sur ton blason. Ah oui. Là, il le faut si tu veux devenir le maître. Oh, merde. Bon, allez, d'accord, après tout, y a pire. Bien. Ensuite, Ouais. il faudra que tu raffoles de notre simplicité domestique. Bien sûr. Bouse de vache et pisse de bœuf. Ne demande pas si le gâteau est trop aigre ou trop sucré. La chose importante, ne l'oublie jamais, c'est qu'on les fabriquait chez nous. Oui, non, ça va, au diable les boissons de chez vous, je ne me ferai pas au mur de vos campagnes. Ah, le bol suit le buveur, et le bol est d'or. Et où va le buveur, va le cœur de ma fille. Évidemment. Il est écrit, tu forceras ta nature. Peut-être qu'à la longue, la boisson sera moins aigre. Tu craches. Eh ben là, faudra compter sur l'habitude quand même. Bien. Ensuite, il va falloir me retirer ces habits de chrétien. Ah tiens. Car tu sauras que pour la gloire de notre œuvre, ici, tout est fait maison. Rien dans la vallée. Sauf le petit ruban de soie au bout de notre queue. Ah oui, mais j'ai pas de queue. Bah, c'est bien facile, on va t'en donner une. Drôle de coup, mettez-lui ma queue du dimanche. Et là. Ah, fais pas les pattes si tu essaies de suis pas un clown. Eh, on ne fait pas la cour à ma fille, le cul nu. On avait changé un homme en bête, puis quoi? Tu te trompes, mon fils. Je fais seulement de toi un prétendant convenable. On te mettra le nœud orange, qui passe ici pour la distinction suprême. Ah bah oui, bah. Allez, comme ça. Mais après tout, on dit bien qu'un homme est un roseau, hein. Il faut savoir s'adapter, allez-y, faites le nœud. Tu es un garçon accommodant. Et maintenant, remue la queue. Fais-nous voir le tortillage. J'ai le frais du mort. Ça va, oui? Que vous allez encore m'exiger, là? Vous voulez ma foi de bon chrétien? Non, ça, tu peux la garder. La foi, c'est entrée libre. Ici, aucun droit de douane pour peu que tu sois comme nous de façade et d'habit. Tu peux appeler foi ce qui fait notre horreur. Malgré toutes tes manies, tu restes bien plus chic-type qu'on ne pouvait le craindre. Mon fils, nous les trolls, nous valons bien mieux que notre réputation. C'est aussi une différence entre l'homme et nous. Bon, fini la partie sérieuse de la fête. Quand même, oui. Réjouissons-nous les yeux et les oreilles. Musicien, à toi que joue l'harmonica de Dovre. Vestale de la danse, vas-y, viens danser sous la halle de Dovre. Allez. Qu'en dis-tu? C'était pas un temps. Ah,
ce que j'en dis. Bah parle sans peur. Que vois-tu? Ce que je vois. Je vois une vache avec des clochettes qui se bavent dessus et juste à côté une espèce de truie qui se tortille avec des chaussettes, quelque chose de passablement dégueulasse. Vos gueules! Vos gueules! Il voit avec les yeux des hommes. Évidemment. Arrachez-lui les yeux, arrachez-lui les dents. Ce qu'il nous faut pas avaler, naturellement, lorsque nous dansons. Oh, c'est toi. Bah non, mais alors là, un peu d'humour dans ces soirées n'est jamais malvenu, tu le sais bien. Jure-moi que c'était une blague. Oh, bah alors là, que le chat me griffe si je monte. La danse et la musique étaient joliment belles. Quelle est étrange la nature humaine. Dans sa lutte contre nous, elle tient le coup avec une constance étonnante. Dès qu'il y a une blessure, ça cicatrise et ça guérit. Et pourtant, mon gendre est accommodant comme pas un. De bon gré, il a jeté sa culotte de chrétien. De bon gré, il a bu la coupe de notre miel. De bon gré, il s'est mis notre queue par derrière. Tellement gentil en un mot que j'ai cru qu'il avait dépouillé le vieil Adam. Mais Tintin, le revoilà. Eh bien mon fils, il va falloir une petite intervention contre cette incommode nature humaine. Dans ton œil gauche, je ferai une légère éraflure pour que tu louches bien et tout ce que tu verras te semblera superbe. Ensuite, je m'attaquerai à la petite fenêtre de droite. Tu es sous. Voici la tirette du vitrier. On te mettra les œillères comme au taureau furieux. Alors tu verras comme elle est jolie ta fiancée. Et plus jamais ta vue ne sera comme avant, brouillée de tortillances de truie, de sonnantes vaches. Ce qu'il faut pas entendre, il est cinglé. Cinglé. Parole du vieux de Dovre, il est sage. Et c'est toi, le cinglé. Enfin, mon fils, songe à tous les ennuis et les tourments que tu pourras t'éviter tout au cours des années. Pense enfin que la vue est la source des larmes, cette amère et fâcheuse lessive. C'est vrai. On peut lire dans le livre des prières, si ton œil te scandalise, arrache-le, mais quand même. Dis-moi, est-ce que ma vue, une fois guérie, redeviendra humaine? Mais non, cher ami. Ah non. Bon, alors, salut et bonsoir. Pour aller où? Bah, je me tire. Les portes de Dovre... Mais on peut rentrer chez nous, mais personne ne sort. Les portes de Dovre, elles ne s'ouvrent pas dehors. Ah, tu voudrais m'empêcher de sortir? Enfin, inspire. Sois raisonnable. Tu as des dons pour la trollerie. Pas vrai qu'il se comporte déjà pas mal à la troll? Et on n'a pas envie de faire le troll? Eh oui. Par Dieu. Pour acquérir une fiancée et un royaume en bon état, je suis prêt à faire quelques sacrifices, mais il y a tout de même des limites dans ce monde. Je me suis mis votre queue, bon, certes. On peut pas le nier. Mais est-ce qu'un troll de cour à nouer, on peut toujours le dénouer? Hein? J'ai enlevé mon pantalon, bah d'ailleurs il était vieux et rapiécé, mais je peux toujours le renfiler. Et je peux toujours envoyer promener tout le folklore de chez vous. Ouais. Et je peux même jurer mes grands dieux qu'une truie est une vierge. Un faux serment, ça peut toujours se digérer, mais ça, savoir qu'on ne recouvrira plus sa liberté, qu'on ne pourra plus mourir en homme convenable et qu'on devra courir tous les jours comme un troll des montagnes, ça, et plus revenir en arrière. Comme on dit dans la Bible, ça fera bien ton affaire, mais moi, non, pas question. La moutarde me monte! Je ne sais plus apprendre avec des pincettes! Non mais gringalet palichon, pour qui te prends-tu? Primo, tu colles de trop près à ma fille! Ah, mais en voilà une invention! Il va bien falloir que tu l'épouses! Mais quoi, tu essaies de me faire croire? Ose me dire que tu n'as pas convoité! C'est ça! Mais y a pas de quoi fouetter un chat! Vous les hommes, vous êtes bien tous les mêmes! oui. Les choses de l'esprit, vous n'avez que ça à la bouche! Et pourtant, vous ne croyez qu'à ce qu'on peut prendre avec les mains? Tu l'as convoité en pensée et tu crois que ça compte pour du beurre? Oh, attends un peu, tu vas bien te voir. Bah oui, bien sûr, et tu crois que je vais me laisser faire? Oui, mon chéri, tu seras père avant l'année révolue. Dans une peau de bouc, on t'enverra le marmot! Si je pouvais me réveiller! Faut-il te l'envoyer au palais royal? Alors Folina, plutôt! Fort bien, Prince Pire, c'est ton affaire.
Mais sache une chose, ce qui est fait est fait. Ergo, ton rejeton va pousser. Et les petits métis, ça pousse à une vitesse folle. Mais vieux, arrête de m'acharner avec toi. Ah! Et toi, mademoiselle, mais sois raisonnable. Arrangeons-nous à l'amiable. Il faut que tu saches, je ne suis ni prince ni riche. Mesure-moi ou pèse-moi tant que tu voudras, tu ne gagneras rien à m'avoir. Lancez-le, les enfants! Laissez-le nous un peu. On veut jouer d'abord avec lui. Très bien! Mais faites vite! Je suis horripilé et j'ai sommeil. Bonne nuit! Mais lâchez-moi, sale moutard! Non! Kobold! X! Mordez-le sur le cul! Mais aïe! Poussez les issues! C'est sûr que mes amis, c'est petit, hein? Mais vas-tu me lâcher, avorton merdeux! Attention, ça quoi! Ce ne sont pas des avortons! Ce sont des enfants royaux! Aïe! Mais t'as trop de souris! Vernick, bouge le trou! Ah, le vieux, t'es affreux, les enfants sont bien pires! Regardez-le! Écoutez-le! Si j'étais petit comme une souris! Vite, fermez tout! Fermez tout! T'es un fou! Là! En plein dans les yeux! Oh merde, je meurs! Ça y est. Je crois qu'il est temps. Mon fils, où es-tu? Je suis là, petite maman. Je suis là. Regarde. Tu es déjà dans mes bras. Bien sûr.
Comme le temps est silencieux quand je suis dans tes bras. Rappelle-toi les neiges d'antan, mère. Oui, je me souviens. Comme elles étaient belles devant la petite cabane. J'avais le sourire alors et la jeunesse. Et toi, oh toi, mon grand, comme tu étais beau et fort. Tu courais partout dans les montagnes à la recherche de tes chimères et de tes rêves. Oui. Je me souviens. À cette époque, tout était Si grand. Un monde où l'on pouvait rêver. Sur un scooter. Regarder la lune et sourire. J'ai tant de choses à te dire, mon enfant. Laisse-moi me lever dans tes bras. Mon fils adoré. Je t'attends. C'est moi qui t'attends, Pierre. Depuis le début. J'ai presque tout oublié ici. Et dans ces forêts sauvages, ici, le vent souffle fort. C'est un souffle chaud, comme si nous étions dans une région étrangère et d'un coup, on peut se dire que tout est beau ici. Il y a l'amour. L'amour de ma mère. L'amour de Solveig. L'amour de ceux que je commence à oublier. Que faire? Nous étions pourtant si. Pierre? Et si tu racontais une histoire à ta mère fatiguée? Celle que tu veux. J'ai toujours aimé tes histoires. Je ne sais pas, mère. Depuis quelque temps, c'est comme si j'oubliais tout. Nous étions forts, alors je pouvais briser de mes dents les chiens des enfers, mais je ne comprends plus. Désormais, tout est parti. Un jour, je me suis dit que je pouvais partir d'ici. Tout quitter. Sans me retourner. Sans toi, mère. Sans toi, Solveig. Mais les roses ne me parlaient plus. Les arbres ne me regardaient plus. Les boucs sauvages que je chassais disparus. Mère. Solveig. J'ai froid. Ça va aller, petite mère. Ça va aller. Nous devons suivre nos propres chemins. Suivre les pas qu'on nous a laissés. Qu'importe la fin. Qu'importe les choix. Un jour, quelqu'un m'a dit qu'il fallait faire le tour. Je n'ai pas compris ce qu'il voulait me dire.
Pire. Non. Ne dis rien. Si tu le dis, nous serons coincés ici. Pour toujours. Je ne peux pas l'accepter. Voilà. Petite maman. Voilà l'histoire que je peux te raconter. Celle où j'ai tort. Celle où je suis barré et hardcore en même temps, et tout ça dans la même petite poitrine que tu chéris tant. Vous entendez ce silence? Je ne veux pas vivre ici. Je ne veux pas vivre dans ce monde. Je ne peux pas vivre dans un monde sans trolls et sans fées. Pour que je puisse vivre, il faut que je puisse voir les étoiles, me dire qu'il s'y passe tant de choses qui me dépassent, que je pourrais en mourir de joie. Mère, je ne trouve pas cette lumière-là. Toutes ces ombres me perturbent. Ça bouillonne, là, comme le ragoût que tu me préparais, mais... Mère, j'ai mal. Ici, il n'y a rien. Pas de quoi faire des histoires. Pas de quoi pleurer. Ici, je ne peux pas avoir ma part. Je ne peux pas être heureux de m'ennuyer. Tu as déjà vu un nuage se plaindre de s'ennuyer? Moi pas. Vous savez pourquoi? Les nuages se laissent porter par le vent. Pour eux, chaque jour est un jour meilleur. Ce doit être beau de s'ennuyer ainsi. Enfin. Mère, je ne peux rien te raconter de plus. Je ne suis plus l'empereur de ma vie. Alors nous allons rester ici. Parler de tout et de rien. Et oublier tout ce qui va de travers. Oui, oui, restons ici. Nous sommes ensemble. Toi et moi, enfin. J'ai l'impression que je t'attends depuis 2000 ans. Tu te souviens de cette route, Pire? Là où tu jouais quand tu étais enfant? Tu étais si beau avec ces vêtements trop grands. Tu jouais là avec ce sourire. Tu te souviens? Non, Et quand nous nous sommes rencontrés, tu te souviens? Les gens étaient bruyants, ils faisaient la fête. Et nous étions là. Nous regardions la nuit, le chat noir. Tu me disais qu'un haïku parlait de ça. D'un chat noir, dans la nuit noire, avec un regard sombre. Tu te souviens? non. Je ne me souviens pas. Alors nous allons regarder tout et rien. Et oublier tout ce qui va de travers. J'ai si froid. Et je ne vois presque plus rien. La nuit tombe, mère. C'est pour ça que tu as si froid et que tu n'y vois rien.
Il y a des trolls? Oui. Oui, petite mère, il y a même des fées. C'est donc elle qui m'offre ce si bon vin. Oui. Vous les avez vus danser? Oui. Elles dansent comme des abeilles qui butinent. Oh. Je sens couler en moi ce bon vin. Comme c'est doux. Je suis fatiguée. Nous y sommes presque. À la fin de la nuit. À la fin du temps. Alors je vais rester les yeux fermés. Et compter sur toi, mon enfant. Pense bien. Petite maman. Pense bien à cette nuit noire qui se réchauffe. Une rosée tétée se dépose peu à peu. On a envie de manger une glace à l'italienne. Tu le sens? Moi, je ne parlerai plus. Je peux faire demi-tour.
Merci beaucoup d'avoir tenu. Les conditions ne sont pas forcément faciles en extérieur. J'ai l'impression qu'ils sont bien amusés. J'espère que vous aussi. C'était donc la dernière du collectif Les Involontaires. Mais voilà, on continuera les spectacles pour autant. C'est juste que ce sera sur un autre nom, une autre identité. Si ça vous a plu et que vous voulez nous soutenir, il y a une petite façon, ça s'appelle le Bob. Voilà, donc si vous voulez nous aider à continuer à faire ce beau métier que nous faisons, on est très content d'avoir été ici. Merci aux acteurs qui ont passé une dure semaine. J'aimerais remercier... J'aimerais remercier tous les gens qui ont participé à la cagnotte en ligne et surtout j'aimerais remercier Cyprien Dev qui a été en mise en scène avec moi, qui n'a pas pu rester ce soir-là, mais un grand merci à lui. Et merci à vous surtout. Donc voilà, si vous avez envie de faire un petit don, n'hésitez pas, mon Bob est là. Si vous avez envie de parler avec nous, voilà. Merci beaucoup et je vous souhaite une bonne suite du festival. Merci. Régalez-vous. Merci.